Piltai rimchaksoa na·simang sakantikon ia Gisik Saksalbo channel-ona. Ia channel-o anga na·simangna dingtang dingtang an·chingni be·en bimangni bakni bidingon skie on·enga. Dake na·simang ia channel-ko namnikenchim ong·ode, na·simang an·tangtangni be·en bimango mai dakgipa kamrang ka·engachim iarangni bidingo uina sikenchim ong·ode, na·simang ia channel-ko subscribe ka·eming aro bell icon-ko all-o doneming sikdepe donapo. Dakemingde na·simangna ia salni ba ia video-ni bidingo anga na·simangna aganatna gita sikenga. Bang·bata salrangonin, bang·bata somoirangonin angni videos-rango ia twins ba jonja bi·sarangara mai dake atchiachim, maini a·sel atchiachim, iara normal ong·en natural-on daken atchiama, mai dake atchia, iani bidingo uijani gimin manderang ango sing·atrongenga. Uni giminsa anga video-ko na·simangna tariatna gita namnikaha. Uni gimin hai an·ching ia video-ko niangna. Piltai rimchaksoa ripengrang na·simang sakantikon, da·ode chinga ba an·ching ia mobile screen-osa jokne. Dakemingde, da·alni topics-de ong·aha ian, mai dake bi·sarang jonja atchia. How twins are born. Iani bidingo anga na·simangna on·tisa simple ong·e skiatna gita ba uiatna gita namnikenga. Dake ia topics-ni bidingo bang·bata manderangan uina sikeming ba ma·sina sikemingara comment section-o ango sing·atrongengachim, mai dakani gimin ia bi·sarangara jonja atchiasai. Hai, on·tisa taliatpabora, bro, ine sing·atgiparang bang·bea. Uni giminsa anga ia topics-ni bidingo na·simangna uiatenga ba video-ko tariatenga. Dake da·ode an·ching niangna, mai dakani a·sel bi·sarangara jonja atchina nangao ga·akaha. How twins are born. Mai dake twins-rang atchiamo. Iani ia bi·sarang mai dakani gimin jonja atchia iako uina skangba an·ching normal bi·sarangara mai dake atchiachim iani bidingo uichengna gita nanga. Normal bi·sarangde mai dakana, jen somoio me·asa aro me·chik jekanode jiksesa, jensalo bia ka·gimin jiksesa, uamang turimgenok. Turimgenchim unon uamang sex intercourse ka·genok. Uno miting sperm, me·asani sperm bang·e ong·katgen aro me·chikniba egg bang·a, bitchi bang·a, dake ong·genchim ong·omingba, mai dakana, me·asani billion billion ong·pile hajal hajalni sperm-rang ong·katgenchim ong·oba, mai dakana, mangsa ma·mang ge·sa sperm ma·mang me·chikni rongsa mo, me·chikoba rong 200, rong 300, rong 400, rong 1000-ni mai ia bitchirang donggenchim ong·omingba, ua rongsa bitchio ma·mang me·asaniba rongsa ba ge·sa sperm re·angemingara ua mainena me·chikrangni bitchio napea ba jekanode fuse ong·a mo, uming combine ong·aia. Dake fuse ong·ani ja·manosa uamang bi·sarang, ua fuse ong·gimin egg-ming sperm-ara develop ong·na a·bachenga, dake embryo ong·baa, dake fuse ong·a, dake uni ja·manosa bi·sarangara uanonin ong·bana gita a·bachenga, develop ong·baa aro dake bi·sa saksa normal ong·e atchia. Ian normal mo, normal ong·gipade dake atchia. Indiba twins-rangara mai dakani gimin indake ong·skaa? Twins inode uan normal ong·e atchia inede agana gita man·jawa. Mo, bi·sarang beben normal ong·en atchinaba donga. Indiba twins injokode uan ua jen somoio an·chingara ma·siahaba mo, normal-ode one egg, one sperm. Uamang fuse ong·eming atchia, saksa bi·sasan atchia. Indiba twins inode uan one egg ong·genchim ong·oba, one sperm ong·genchim ong·oba, uamang bi·sarangde sakgni atchiskaha. Ian normal-de ong·jajokba mo ripengrang. Beben bi·sarangde normal an·ching gitan jak ge·gni, dake jaksi ge·10 mo, daken gingting ge·sa, mikron ronggni, dake gingkol ge·gni, ku·sik ge·sa dake atchigen, normal ong·en atchigen, indake ong·genchim ong·oba ua bitchi, me·chikni bitchiming, me·asani sperm-ming fuse ong·anio uno normal ong·jaha. Mo, uni giminsa bi·sarang jonja atchina nangao ga·akaha. Beben uandake da·o an·ching niangna, mo, niangna. Iano types of twins da·ode niangskana. Rokomrang donga, twins atchianiba rokom donga. Uandake rokomara minggni donga, mo, rokom gni donga. Beben rokomrang bang·bea, dake ong·genchim ong·oba na·simangna simple ong·e ma·sina gita na·simangna minggni rokomrangko ra·baa. Uarangara monozygotic twins minggipa aro mingsara uan dizygotic twins. Monozygotic twins aro dizygotic twins. Ia minggni donga. Aro ia dizygotic twins-kode fraternal twins ineba agana, ne, ripengrang, fraternal twins ineba agana. Da·o skanggipao monozygotic twins-ko niangna. Monozygotic twins-ara mai ong·ana, minggni rokomrang donga iaba mo. Monozygotic-ni ning·ao, twins-ni ning·ao minggni rokomrang donga, uarang identical twins aro semi-identical twins. Ia twins-rangni bidingo niangchengna skanggipao. Skanggipako an·ching niangna identical twins mo, ia identical twins-ni bidingo niangskana. Ia identical twins-ara maidake ong·ana. Da·ison normal-kode na·simang name dake me·chijok, maidake atchiahachim normal bi·sade mo. Ia identical twins-oba apsan daken one egg, one sperm. Normal-oba dakenba mo, one egg, one sperm. Ianoba one egg, one sperm-an ong·aha. Fertilize ong·jok, me·chikni bitchi rongsaming, me·asani sperm ge·saming fertilize ong·jok mo, fuse ong·emingara, uamang defuse ong·emingara, zygote pil·emingara, embryo pil·eming, ja·mano bi·sarang uno dal·drobana a·bachengha mo, apsan daken. Indiba mai ong·ana, iara fuse ong·aha. Uni ja·mano iano cell-rangara divide ka·jok mo. Ia cell divide ka·jok. Bi·sarang sakgni ong·baskaha mo. Sakgni ong·skaha. Uandake mai dake sakgni ong·ani a·selo bi·sarangba sakgni ong·e, twins ong·e atchina nangao ga·akaha mo. Maidakani a·sel. Iara, iakode an·ching mande ong·e control ka·na gita man·ja, block ka·na gita man·ja. Angni bi·sarang iano identical twins ong·e atchina am·jokode, na·a uko agana gita man·jawajok. Aha, aha, angade twins-kode nangja, angade saksa bi·sasan nangaia, inemung agana gita man·jawajok. Maina nang·ni ning·aosa, be·en ning·aosa iade ong·enga, an·tangskarang kam ka·enga mo. Iade an·tangskatangsa kam ka·ani gimin na·a iakode control ka·na gita man·jawa. Uni gimin iade ong·angaigen mo, identical twins-de mo. Dakemingde one egg, one sperm ong·genchim ong·oba baskobade uan mai ong·ana. Ia cell-rang divide ong·emingara baskobade bi·sa sakgni atchina gita man·a inemung agana mo. Ikon identical twins. Ia identical twins-ode bi·sarangara me·asaming me·asa ong·naba donga, me·asa sakgni ong·naba donga, ba me·chik sakgni ong·naba donga. Uarangara apsan ong·en nikaigen mo, apsan ong·en nikaigen. Baskobade, aia, angade ia bi·sa sakgnikode dingtang grikatnan man·jawajokde. Badian abitang, badian nogipa, badian nose, badian dingse mo. Bimingrangkoba, aia, jajapil·enga angade, inerang chanchienggen. Uan identical twins inemung agana gita man·gen mo. Iarangkon identical twins inemung agana gita man·a. Uarangara dake atchigiparang ong·a. Da·ode an·ching minggipino nibaskana ian semi-identical twins-ni bidingo niangskana. Semi-identical twins. Mo, iani bidingo. Ia, semi-identical twins. Iako ra·doatna. Ia, semi-identical twins. Hei. Ia, semi-identical twins-ni bidingo niangskana. Ianora mai ong·ana. One egg, jehaonade me·chikni bitchide rongsa, ne. Iako niatbo me·chikni bitchide rongsa, one egg. Indiba sperm ronggni ba ge·gni. Jeko angade me·asani sperm-de ge·gni ong·skaha. Ia picture gita mo. Ge·sa bitchikon, me·chikni bitchikon, me·asani sperm ge·gni napskaha ge·sa egg-on mo. Dakemingde twins atchiaha. Mo ikon semi-identical twins inemung agana. Da·ode maidake ong·ana iara. Normally-de an·ching ma·siachimba mo. Normal-de an·ching ma·sia. One egg-o one sperm sachimba mo, one sperm sachim. Indiba, maidakani nora, one egg, normally-de beben me·chikni bitchiara ge·sa sperm-kosan napana gita on·aia. Uni ja·manode gipin do·garangkode chipaiachim. Dake ong·genchim ong·oba, ianora mai ong·ana, ge·gni sperm-rang napskajokba mo. Maidake napana, skanggipa napangani ja·mano ge·sagipaba, ait, angaba napgen, angaba napgen, inemung napretbaia mo, do·gakon pe·grakemingara napretbaijok. Unon ia egg-bani control ka·na man·jahakon da·ning mo, champengna gita man·jaha, aia. Ia sperm ge·gnian napajokde da·alde, inemungara. Ja·manode mai ong·ana, uarangan sperm ge·sa ge·sa dake ge·gni ong·ani gimin bi·saba sakgni ong·aijok mo. Bi·saba sakgni ong·aijok. Dakemingde twins ong·na gita nangaijok mo. Man·chakjajok da·nang mai dake control ka·gen? Uara an·chingni be·en ning·aosa ong·enga, na·aba samringachi maiba dakachi na·a, angade twins nangja, bi·sa nangjachim, sakgnikode nangjachim, saksanan ong·aiachim inemung agana gita man·ja. Uade nang·ni be·enosa ong·enga, nang·ni segipani sperm-an ge·gni nang·ni bitchi rongsao napanggenchim ong·ode na·a mai dake control ka·na gita man·gen ukora. A·palo ong·ja ning·achisa mo. Dakemingde ua bi·sarangara twins ong·na gita man·aha mo. Sperm ge·gni egg ge·sao fuse ong·eming ba defuse ong·eming, zygote ong·eming, uamang embryo pil·eming uara bi·sa sakgni dal·drobana gita a·bachengaha mo nang·ni sa·tipo, dakemingde bi·sarang sakgni ong·baa. Uandake iamangkon semi identical twins ong·skanan dake dakode, sperm ge·gni ong·ode. Semi identical twins ine agangenchim ong·ode, uara mai dakena. Ia bi·sade analming gunal mo. Ia analde, iade anal. O, iade iano mai minga mikkango mai moli donga. Indiba iade dongja inemung. Analde mikkango moli donga. Indiba gunalde mikkango moli dongja. Uni gimin anga ma·sina gita man·a inemung. Iade apsan apsan dakangachim, indimingba differentiate ka·na gita man·aiaro mo, jeko aganode. Ukon semi identical twins inemung agana. Apsan apsan dakanga, indiba uamangko differentiate ka·na gita namen easy ong·e man·a. Ian semi identical twins. Indiba identical twins-tode na·a differentiate ka·na gita namen raka mo. Me chingki, me mingki ina rakgiparang gita mo. Identical twins bisongde. Da an·ching minggipin rokomoni i·baskana. Dizygotic twins mo, dizygotic twins. Ikon fraternal twins ineba agana. Da·ode ianora mai dake, mai dakani gimin dake ong·skaha an·ching niangskana. Ianora an·ching normally-de an·ching ma·sia. Me·chikni bitchi rongsao me·asani sperm ge·sa fertilize ong·esa bi·sa atchia inemung. Indiba ia fraternal twins ba ia mainena dizygotic twins-tode dake ong·ja. Mai ong·skaa inora? Di inengaba mo ge·gni inemung agana. Unora two egg, me·chikni bitchi ronggni. Ne, two eggs, me·chikni bitchi ronggni aro me·asani sperm-ba ge·gni mo, sperm-ba ge·gni ba sperm manggni mo. Dake ong·a, jehanode me·chikni bitchi rongsagipaora me·asani sperm ge·sa aro rongsagipaoba me·asani sperm ge·sa. Uamang napaha. Aia, da·ode mai ong·genok mo. Uaba napjok, uaba napjok. Ia sperm napgenchim ong·ode uanoba ua ge·sagipa egg-koba bitchioba me·chikni bitchioba sperm ge·sa napgenchim ong·ode aro ge·sa ge·gipinoba naptaia ong·a ong·ode ua ge·gnian fertilize ong·aigenokai mo, fertilize ong·genok. Fertilize ong·ani giminsa da·ode mai ong·ana, ia ronggnian fertilize ong·manjok, ong·ani gimin uamang bi·sarang ong·bana a·bachengaha. Aro indake bi·sarangara sa·tipo sakgni ong·e dal·drobana a·bachengaha. Aro indake uamangara mai dakana? Uandake iarangara mai ong·ana, bi·sarang sakgni twins ong·e atchina man·a mo, twins ong·e atchiha inemung aganatna. Dake ianode mai dakana? Dizygotic twins-tode sakgniko na·a twins ine aganoba bebean ra·skajawa inode. Iarang adasade apsan salon atchia, iarang abisade ine agangenchim ong·oba chanchichipe haida me·asa me·chik atchinaba donga mo. Haida ada me·asa me·asan atchinaba donga, ba me·chik me·chikan twins atchinaba donga, ia fraternity twins-tode. Indake ong·genchim ong·oba na·a uamangko twins ine aganon bebe ra·skajawa. Bisongni ma·gipa pagipani aganatgenchim ong·oba, iarangde twins-aba saksanon, salsanon bisongni birthday-de inemung agangenchim ong·oba na·a bebe ra·skajawa. Banoni twins ong·enggen, bisongara namen apsanan apsanja, milian milija, gingtingara nibo ro·a, ua saksade dal·gepa mo, mikron saksade dal·a, saksade chona inerang, kni saksade straight, saksade kondoreta. Mai dake twins inemung aganjokai, inemung saobarangde jepetnaba man·a inaba donga mo, ia fraternity twins-tode. Ian jemangan, jekai na·simang Race 3 film-ko niamanija. Uno me·asaming me·chik dongaba mo, uamangde fraternity twins-ko miksongeming agana. Bisongara apsan ong·achimnaba, twins ong·achimnaba. Indiba ua bisongara nika nianio bisongni physical appearance-tara apsan ong·ja mo, be·en bimang apsan ong·ja. Uni giminsa uamangara fraternity twins inemung an·ching agana gita man·gen. Dake da·ode na·simang ma·sienggenok, mai dake jonjarang mo, jonja bi·sarang atchia. Na·simang da·ode name dake ma·siaha, ma·sijaenggenma, na·simang ma·siama ma·sija uko ma·sigenchim ong·ode comment section-o uiatpachina. Aro da·o iano aganatna gita sikenga. Masako mai dake indake tweet atchina man·achim mo. Mai dakgipa manderang. Iara je dakgipa bilsi 19, bilsi 15 dakarangoba atchiaiama, mai dakgipa je dakgipa normal manderangoba ia twins-ara atchiaiama, sabrangde iakoba sing·naba donga mo. Uni gimin hai an·ching iakoba niangna. Skanggipao ma·gipa mo, jekonode me·chik bilsi 30 ba bilsi 40 ong·giparang uamangode sex hormone estrogen ina rikgipa mingsa hormone donga. Ua bang·ana. Uni egg-o ia bang·a. Uni gimin ia egg-ara mai dakana, basakobade rongsa egg-on ronggni egg ong·angna gita man·a. Jekonode bitchi rongsaon ronggnirang dongna gita man·a. Mo fertilize ka·na gita ronggnirang dongna gita man·a. Uni gimin sa twins-rang atchina gita man·a. Bilsi 30 aro 40 ong·gipa me·chikrang. Uni gimin me·chikrang man·genchim ong·ode bilsi dal·e ropanabe. Mo bilsi 40-rangde ropanabe. Uni gimin na·simang man·genchim ong·ode seng·gnang bia ka·pabo. Uko anga mol·molatna gita ska. Gnigipaora ian agre pregnant ong·simaigipa ma·giparang. Saobarangde chang·chikingrang pregnant ong·enga. Skanggipa pregnant ong·gipakode bia ka·na skang mo, jekona mikchana skangan. Mikchamitingon pregnant ong·engaha. An·tangtang sikaniko control ka·na man·jaon pregnant ong·aha. Una abortion ka·ataha. Uni ja·manoba da·ode daktaijoha ine mingara. Uni engagement ong·ani somoioba, engagement ka·ani ja·mano arotai pregnant ong·taijok. Ukoba bia ka·na skangde bi·sa atchiatkujawa ine mingara, ukoba abort ka·ataha. Dake pregnant ong·a, changgni ong·angengjok. Uni ja·mano bia ka·ani ja·mano pregnant ong·tai. Ukoba da·ode angade mamingnan cholikujawa ine ming abort ka·atengaha. Mo, indake jemangan pregnant ong·a, bang·aha, mo. Indakpile bang·aha, jemangan pregnant ong·simsima mo. Indakeming ja·mano pregnant, ia bi·sa atchina skang, twins atchina skang, jemangan pregnant bang·e ong·aha mo. Jekonode bi·sa oko ba·aha. Uamango dake twins atchina gita chance bang·bata. Dakeming da·ode minggipinona re·baskana uan ma·gipa jean fraternal twins ong·e atchiahachim. Jekonode da·si mingsagipako anga na·simangna aganatachimba mo. Dizygotic-ni ning·ao jekon fraternal twins ine aganatachim. Ia ong·e atchia je ma·gipaan indake atchiachim mo, fraternal twins ong·e atchia. Ua ma·gipade mai agana twins-ko atchiatna chance bang·bata. Aro uasan ong·ja, uni ua fraternal twins atchijagenchim ong·oba uni abitangrangba, uni nogiparangba, uni jonggiparang dake fraternal twins ong·e atchigenchim ong·ode, ua mai ong·ana, ia twins ong·e ba jonja bi·sarangko atchiatna gita chance bang·bata ine mingara agana. Uandake minggipinara ong·aha Black African women, jemangan Africa-ni manderang ong·achim, Garo manderangba Africa-ni me·chikmarang donggenchim ong·ode, na·simang high risk ong·bata ia twins atchiatna gita, jonja bi·sa atchiatna gita, na·simang jemangan mande gisima Africa-ni manderang ong·achim, na·simang me·chikmarang uamang jonja bi·sa atchiatna gita chance bang·bata. Indiba Asia-ni manderangde chance dongja. Jeko aganade chance dongja ine ong·ja, chance bang·ja mo, chance bang·ja indake twins atchina gita ba twins bi·sarangko atchiatna gita chance bang·ja mo, jeko aganade. Da·ode iasan conclusion-ona re·bana, na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode, namnikode subscribe ka·e mingara bell icon-ko sikdepe donatbo aro nang·ni ripengsikarangnaba namnikgenchim ong·ode ia video-ko share ka·atbo ba channel-ko agane on·bo. Aro namnikgenchim ong·ode na·simang saksa gipinrangnaba uiatna sikgenchim ong·ode na·simangni Facebook page-rango, Facebook mai, na·simangni Facebook profile-rango iarangko share ka·atna gita man·gen. Jekode uamangba skie ma·sie ra·pana man·a gita. Dakemingde iarangsan ripengrang, na·simang sakantikon chakchike namerike nisoanina mairongpile mitela. Aro comment-ona gualatpana mine. Bye bye.